ari goteba nganko nkaroga atigaire akumitebi goti wano riachi gwaku agate mukaya akamako boliga ingi mugo itero yo bweka olionderene kaitata boni kana wari kabona tokone tayo to bolira nyandi twa manyora kanga twigutira murgi oyara ngaje bajetene abana mbako ibora nande ojo nero tirimbo paka mate bunanga naiga acha kontora kosi distance yendo je korwa paka mata ali distance nero atambi nige sunte sako ngamu agacha agatura ngamotai ningi injugo chaisiko kaigore disharende ngamotai ningi agantai nachi gutura mama tiri siko tari kubuka ngamotai problem yarengo yo kenyene oyongo charengo na kumatebi nganta gitimo rushi nyombe mwire mate oyo muguri okay bono muswati uri amatebi ngete ndugura kwagure tendi nandi anyari kantuka ja kugura ngaga nkwane na libaguja kubuno mutoria mwana ore no twari ko muri tukerio na jite kondora na igwete babagacha kandora ndo kontebi karanga kandagira njikuria abana njara bari ukamwa gatirimbuka ari ngo mutebi mubuko ina koera mambio ngiranirie inkorere gashira kuchikumuganya tajiti akarara mambie elibu narara botuko chigo ikachinsa 11 nalingwa kirwe siminga no manyitenga kababo kule ingakiako nkuramana ndo yitigo boliri okuoyorenge buya ngoyo ngentirore nyumba Mancho murigereria Obosongo Vibes Network chingia kakana inde tumera na sembeo egasi itobu na Obosongo Vibes no gotara imase binyoro gokoretera ari atekire naria agenderete tukuria rero igo twikire chinseme chiga chie ward ya Sensi a constituency ya Kitutu Chache North a county ya Kisii ningi gia toretire sensi ya center unokurukurugeturi otirimboka abo machine echikawa abo you turn it to your right no monto ko ende school ya sensi katika bire mabo no torengi gia torentira kaka story nere maya mabira manene story nere ya mabira manene mongi no yo mogaitire abantu bakamocherera butuko bakamoitaga kwa karere na abana baye babiri buriri ai amabira manene omuntu kumuita nere tutamanyeti bono gututagete turakwana n'abanyakinyuru ne family atigete family enke yani entaka tabwati nonye nekiro nyomba kaka I'm really crying abantu baminto yani eish won hani muntu buno uyu mutaka nkibona gwitiruga kitari besa bwate tari kinde ky'abantu bakumuburi musubati nate bugo sabirira bakubusiye ogokore konda tabwati buri mu musacha agatamete akagenda akanyora people bande gosembogere no hamenyete kero mukungu ya gwitubutuko musacho yitayo bona abantu bakumuita nabo tutamanyete imbarabi tigatura ikasomochie and I call on the police abasigari bariya bagokora ubutuki kamuranche makoro ubutuki abantu aba baiteto musubati uyo babwatwe babekwechera batebe ninki bakumuboria ikyagera serikali nebwate means nenchira yokunyara kubwata abantu aba tito baisa korara bagusi ekera abantu bagwitwa ekera abantu bakongentu na ndo bugima bwagendera save everything is normal abasigari bense moya marani tafadhali abantu abarigwe babwatwe bayigurwa mastaka ekyagero bugima bwo muntu tayo bwate yakiyo gwito muntu mancho murigereria twikiro mochie omuganora no yibwa mariga manene kero muntu gwitirwa nyumba muao bantu bacha bakongenta busibwa abana bawo negintu kyo gukumia na ende gintu gyo kondokia especially asabana aba bake batigaire na ende bari barigirire tibuna ngina gwitwa aiga ntoro no mumuromo nene tarenge kaiga lakini namanyito mugano atwera mugano kidogo ndani kurwabwo nyarukanire kumubwati yarenge kaiga alafu n'abanyakenyoro bake mbara n'abayi n'abasani tukwane torenganga kitogo konya efamilie yenke yatigaire erinde ryo nabarabo bakine bache ko babantu bache gukwane kase kenyoro ngakikuru gutata njo frenya ngao yes njo mumro manene
tata rende ngocha rusiba ana bagoche banya gusumbuana n'omongi bana mpaka nonye sukuru tinkoretheki tinkoreti ana ngara rende kina tiganso Tatu kwane ongea na sauti kwanza. ana ngara tiganso kesiko ngirigerie na ngagache nyombe chine chinguri cyane nkorete ba ana teye bwate seti goche goche tata rende agakoreki agasoka gochisiko toka kane gasi enda tacheti koirana bana kago chikoirana tabwate no kenda bwate no kabakaiga abana bana ninje bakareki bakorigere nonye skuru ninje ngakareki wikangangane nyore chibesa na kibago soma ababa sinini ndore na kibago beke nonye yanga bana mama na chitaga nso kurwara press ana are kambwatirani ondate yo onkoni omusana era kakareki akaibacha unaibachete mana ngasa karende kaibachire rende ninje mumura manene n'abana nabake ana nkarara rende naki tiganso kesiko ninje koirigeri nkanya n'abana bari school kuruiri goche gamuchenga naratemire ngaga ngatema muchengo ngarabona mbirgo bwatebuya ngacha kwende nandi chipikipiki bara kinandi pikipiki bara pikipiki teri gukora kitiri konga besa bujego pikipiki nakandi neyo manyene ana ngati kansoke ikibarua gesiko ana isika nongocha nanyara kabesa natumira omongi anda arwari tinde naongo igu omongi norwari ire serious natema chuchin nande nari yebes nande natuma ochire nyagitari bana bakoro chinga kiye kirega omuga kana yakonya tamenyetia agocha rimoigo bana kingo kagocha kingo bona kigocha ka frega nando gokwenda to korara na bana para barana kibakwenda school tari kuigua rende lakini rende ngatayo no moibori tiga ng'ombi ndige besa yana ngari ndenda bana baminda na mama nando roche na rote presa tinganyara kumotiga bana besa nganyara na tumenge tende kurwa ruga rende nande ngake ruchisimire naki mama omino rende osirire rende bana ngakumina kiagosira atarwariti nande natumete chibesa akanda nyagitari nekiagosira gwasabu ntwagambete nere gocha agante imbiyande ebese yokora atuma omwana nara oyo obwana tande sukuru asabiri chiyuni chirende ena ngatesa kangombo yetigana aranywa chibesa chentume bana itukeri ndikore tikindiara tibuye igo na machoka bana boche gokira mambi mbangete kwande gasi ngakuru simisa kuna moja mama mna kwerete nyomba bana ngabori njya gukwera aitire ande ituke tukwanete nerare buya bana idiri tukeri gocho gogo ane ngago naki agukwe ani kafre ani ande nabange tumotinyo no nango tirimboga ngicho ko barora bana ngeire taarifa igugocho gocha abarenga no mwana nero bara amanya taarifa no mugaga ana binyore birende ikaje ungwakirite si uyo ngakirite mbaba we nyombe mata nero ngakirite agante mamu no kare osirire yo ta gocho igwa maganara ana ngaterende gaki nabwate fea oikankanye baringo korere gasi oikambali boti nanyorere mechandoka bakandikiria fea nitenda ngakoreki bakambanga biya ngatirimbuko cha matanga anga changanyara ese bamuiterete nyombari asaraire na bamuitete buya bakamubisi mbako burangeti hona time tinki ya yeke hona mbaka chukwera nyomba andika alinga marawana lia bangita abana bakwenda bakoreki korara mate akababanga bakarara mate buya bana iria aswete nyomba na lia chitugoite rubutu kwira abana bakorara mate mbaraka your sister oyo no mwisi naro minto kumubwati aba banda bakena bagotigara no mungene nyomba museta arengo ngaki tayo nande na igwe tarro kanetiri tukeri akabera kawikia kama nanda akakore akasoke bana ngekorori ensinyire yani bana njengo tayana ki nasabu na bakunire mwakira bayo monkonye yani kirimo bwategeke monkonye ninje ndo ndendera amana abaminto botakamborora ki bone tokufumiria tingo nyagotiga bana abaminto inje njukuri eraye wekande ndabana baminto bakinye kiringo nakibakuri igo nabona bata timbo atimagana mange mono nara ninje nekerete igo no mona shirete nande toka moimya gitari gerende
Asante. Chiainge saa 3 konye twaragire. Bono no twalingero konye toigure kirambauti. Alafu kero konye twakore koragera amu mndakatana kichinse chiabire chimbe tinimboka mwarara mapema. Alafu brate yani ngamuganya gaisi bya magoro. Kero twasoka kamutiga gali atitucio kumurango. Bamuna tutirimboka iga timetu se muntu tinine rugari ishati ya white. Ngati bro yani tukumanya abantu mbange baweta. Tugatirimboka nayo tukanda Igiri mo kwenda kurara murucho umuntu begete sati ndabu. Umuntu natinine rugari. Tugatea crusade nere yenge para mata. Tugatea na boranya no agochi. Tugatirimboka ando. Bono timeti nakia kale kana tindu tukanda kurara. Kero iko sensa 11 iga. Alafu mwana lia mana gocha. Tinaro chose mbange noye. Achi sedisha andangeri. Jetingiu alafu mmero mintama onda inao korangeri. Yani akamwana kalika gatirimboka. Ebu kuja. Abo babere. Kuja. Oyo nero tirimbokete paka mate bunanga naiga. Acha kontora. Kosi distance yendo je kurwa paka mata ali distance nero. Tam. Nige sunte. Nige sunte saa 11. Agacha agatura ngamotainingi. Inju gocha isiko. Kaigore disha rende. Ngamotainingi agante inachi gotura mama tere isiko tali kubuka. Ngamotai tali kubuka ngakia tali kubuka na tinjendo cha kwete. Chamano gochia utina rocho semba watitai. Ngaimokera gikakianya na no omokete na rocho sena lengo. Katire gochirugura. Kingo ikarugura ngwa uchirumo andi nkaibetai. Andi gachutirimbo kamatu kuyetai. Ngacha gochirugura ayo bachikumurikero munganyara na bali ribiega lakini na wata manyinga umuntu. Ngachikumurangiria akanga kubuka na inche nasogete kere disha ya sikira umurango no siekire. Inche bono nachite kuigura umurango oli ngasoka isiko ngacha gukura abantu bagati. Ngaya asanara akire gose chene chira makindo chira kinti chite korro mobero bonse sanaki. Ebu no toro kia sabe gitu. Twende. Kesunte kerante nyara korro bonde. Karo mwana yakundete. Bara ile. Alafu amache na lengi kitanda ndo kumana ya. Amache. Amache ari yani aringe. Ono sibagai. O yani gite ekwende amache itigete burere. Kero twachite kurusi ibintu rinde tosibita kanyare egent kibwata amache amangisa. Amanyi ngaro na togete burere. Manga tai. Eba tachite. Bone Atochire iga. Lakini yamba mwagite chuma postmortem mbaja kwanite. Alafu na maisa yamba tete gutonga bagatonga uchiya yoramba chite maisa. Atocha tochiro busiga iga. Na maisa batemete kobochora mbabo churandorera. Akora mbalingi banyalite kobochora maisa evidence ikorroka. Bono liri bakure basigari bakumweneria manyinga ichurite nigali. Postmortem igasebe batachitega. Neri bakora postmortem ati ngotori mama ya ningali brake. Gokora ba mutachita amanyinga akaira na guchime akaenda akagundera ime. Alafu naga ba mwage singento bakamwage akakira kiloko. Mwanyo ore tanda sombora ngubunire. Yakene ngeke. Nekiba igorite bakaswa nyomba. Ana ya dirishe nero njetinche tiko check dirishe. Nyaboke manakoro. Nyaboke na rochete kunegeka akayolere wasi. Ana ntokoma. Igokora netrise ba so arete kuru. Disha maragoba kera kwaliria abana na sigite disha. Ngomulekale kera asitoma kwanda korara. Wana nandike mamike utakanyale igwire tugakomena kiai. Iho nyombe ya seta yetagwire totebenga njari muritwe asa abantu basoere tuche. Aseta yo nabasige tu edisha yoka nero yaigwire nande neyo noyo tumiete kuigorora bagasoka rero bacha kunange. Ekera mu suspecting ya abantu abayeterete. Kera kwachite kurumate nkwanya tigite shirikire wasi. Ngetinyi kune didisha. Na chitukulie uchare. Alafu kera nyaboka oikabali akunege kaiguka. Iko possible ni gaba gayeterete. Wana tinkumanye bamurangeti akagere disha. No akorara na abana ga. Wabera. Okay. Wana nandika raba nkumuita abana akiona otamba ko iwabaye. Lakini sasa ba mwadireti nali bure raba gaiterete. Ba mwadireti bakakarara biye gantu igete 11.
araire buya does it meaning maybe bamuiterete somewhere ose bakamuitira tsi bakamenya komoso because ngaki bari kumuita na abana barairi the same bed ona buge nawe gesinyete na ndo na balingi koyo erumu maiga manyorete manyinga tonye thanda kene ngeya na mutanya tari ire ibakirete ba mwarire tibuya mine no bakaba mu bisiti burangeti one twatebete bamuitire tero bakareta mwana ngomukobete bakamwati chinsa chini mwana ngo nyarari gukwana twatemete kumuchunguza kora gukwana nigasa kana abantu bari bakinete yani akore bamutishire nto komanangi bakakoreta wa anyway nakiokoroku njengerukuteracia kimwe okay mwana uyu ucirite no yone ona ari mwana mukamura umuntu mwana uyu no twari komori tukerio na jite kondora na igwete babagacha kandora ndo konte bikaranga kandagira njikuria abana njara bari mukamwa gatirimbuka bone karatirimbuka njenga bugare ndine ndagira chikoro cia koreki ari ngomotebi mubuko ina koera mambio ngiranirie inkorere gaciera kuchikumuganya tajiti akarara mambie elibu narara botuko chigo ikachinsa 11 naringwa kirwe siminga ayo mongina nora ire ngobotebi ekina igwete bo betinda boka ninda ire chinse chimambi bakomanya konte no manyete etokora muruka si yara kinire tanarete komuruka nkababa no manyete ngakababa okure ingakiako nkuramana ndo yitigo boriri okuoyo renge buya ngoyo ngentiro re nyumba one karange nturende togochikoja tokanyora chinchara na bochira naende igaba mwarire tibu yaiga bakarusi edirishero nere gwasi umurangu no ruyane ekaro mwana yingamnyogete kumurangeria abana bayo agochikoja na bakureta abantu bakoigo one karachiete gokora ruperesmento mweyo abanyorete ng'agatajira ebaite tobindi bagaita obindi mpaka omutwe mbare korusi manyingaru one kare rori ya polisi yacha yamoira ekare yamoikiri njira ari simwagobera gocha oroche bune gotirimbuka getirimbuka nari amanyinga achagete goiteka lakini naende buna arochi guna abanyagitari nigaitire bono inturoche senge twarenge chinyomba cheito ntomanyeti oyo moyite tugateba nyasaye nero gwakana omonto ori omoita bwangire gwetongo nonire ndareta totebi na kiki twamuboreti neke akaeni gubona butukirete iga muna mwachaika bana kuomana nonde kenyoreke tamanyiti kuomana na muntu nande no murama tari gukoiraneri no mwana urengo mwororo bone gentabu nire na kito sinyete mugakoye nero yura totebi na yibi mangana rwete oyo bono nyagusira akari kumbwati angeli yakane chibone cyangi jinsa 11 cyamambi ngoibo umwana gukure nyarukanira ikuri kunamu akurira kondangeria anti chikumurangeria bono ndeyo guitabiro mwana nejensa nsa igobu no muntu agwitwa toigwete muntu ati nyugweti aro tingo ngainereri wande gintu gicite ko ngarati umwana oya kira kundangeria kubura umwana ongia kurira ukundangeria ngora yaya bwakire tiganga samba amanyinga ngende ndole nkyo umwana oli akurira ngocha konyo umwana isa akurira nawo miningi mama akwitale nyumba ekene ngochikumurikita aya konyora akwete lakini ya atonda tondiri gusi ngosoa gukura abantu bagacha rende bagatubwasi paka igaikira basigari bagacha bakamoira mocheli tukamoira twensirende merwili yaye kagendera mpaka wa sasa abana barenganya gusira bo nyagusira bata abana batano omumurori omanene twararari nyarukire twakwana nero naende yumbe namumura naro arapu nakanyaruka nakandaga ke ababake abo bachite gukunangina iga akayutari gukwana bakamyaka bagachote yo mwabo mama akire tubulire tari gukwana oyo mwabo nero chite kumnyoka agakura ikagera ngacha kumanya nanje ngomnyoka ona njekera ngomnyoka chitimbwa ati abali nje ngubora ngogoito umwana oria timatinga ngina nakwete ya nje no mwana ori ngomnyokera aba yarengeyo bioromse mbia mama wachakana marieta
Otwerese ng'a ninki kigendete omochio oyo ase ina. Asa marieta nkoro Robert Sirweri Ogechi wibwongo. Yes. Ya naonka. Aiga sende naso momuro minto momuro kabere okobwati momuro manene. Amakongo araiga buno mwana yasirete no nintu tokumeti. Ege kogera omwana oyo kurwacha aikiri abana batano ndiana kogosana nonde. Asa iye eshide roro ne yobuli mobo. Buli mobo motori orojo gwetaria. Uri tugoire nsari uri mbaka mina nete no muguri. Kero ba mina na no muguri. Ono muguri agateba nga na aigetio buli mari. Matukata takoero motori okagwa. Ekerogwa bono mwana oyo taji kumanya inki kiare kaira nembeo. Bono naria matuka akaere wiki omwana muswati yo gotoka nyombo kwete. Na inche ngakire esimi ngaya yakababa akwete ngakia kwete ngangentire nyumba. Bono togojugoja tokonyora na ari nyumba. Igaitire aitire obindi. Tibamuitete bamwake mioro. Bamubwatete igomonu bakamukuba. Bono umuntu mugubete ntomanyiti. Ekero tokorigereri tomachikora nge chance nere rabe. Bono tutigere Nyasaye ng'ori ore igoro mono. Na ari ngekerago kwa namanyite. Igo nabo mwana ya atosirete. Atiga abana abake abana abo nyamwa barora. Na abana abake bo kuminya Nyasaye tugusaba mbaru aiga matolika abaje ko babantu. Lakini ende gwete rukwena kwa Nyasaye ntomayete ngana. Onye na ende birengereri mbi kwiranirira. Mbakine. Inere shide renka oyendu yana ari nkuru kurembe bwongo. Nero momuru kabere bwinke. One shide yetu sinyete nga obuli mobu bwagera. Umwana uya agacha kongentu nyumba. Ekora bulira kero ukorigereri bamuiteretio okora bamubigetense bagaita bagakora. Kero bakora bakamaka ni bulira. Bono nabagetu sinyete etusinyire nga bono inkito okora. Aso bwenge nkeringa oyo okorete go Nyasaye tokumutira. Ento bwati kende torakore. Na inu ndabairaniriye timaiti company kimore. Aso koroto tako kuangashia even the country to know this problem. Nyagusiranga kyako kwa marita ya kamera. Igakoro kwa Sinsiria, Mora, Nyang'au. History okay intuntori basikari wose ntori bantu bari bagochungusa kurwa serikali. Tutari gukwana marieta yo muntu kiagera nto kumanya. Uburi mubunga kibugurire. Na indi oyo nyagusira nero oneti ekiagera nya babwato muchando no muguri that means nga maybe tari ero oneti usinchira nire bokao niri atata gete buno mumine bomuki. Kero tokubori omwana oyo boneti iga boneti sakunyuma esi mwarora aga position nga 40 pa kwirende siringeli bwa 40. Makagansa ige para. Amuno rubagoro igete. Na bagotweresa paka bono iga na mu interview. Kero bono agende siba koreke barua uyagamanya gocha karambule buti akabeka na. Bona no togusinyunga igarenge kuna kumungaina una komwabesenke. Iko oburi mubu ugire kurumate usekuru tirimo. Kurwe para iga pakari. Pakari so mutori ogwete. Iko that means nyombe yegere kwa bande. Yani onye na rirende gotebekana ngagurite. Okay. Bono oyo manyene nangakirite simi agateba nga inche mbwateriche mangana abere na igure kale ko banga inche namuitete iyo ndo mugakoye bono oyo gorete okay ngamatebia ya nabantu baukwa on that day yerie kero mambito prove dingokure ngarua rende ngamatebia ya intuntura kwa nabantu toigwete baukwane ngana nakiru no muntu kurusensiaria neronte binga abantu bagote inche namuitete kamateba no ntundura kwa nabantu toigwete ekero bono yaikira igo oyo manyene amanye gontebia ngabono onye kunyarikana emurangiranirie igambwata mangana abere mongira montigero bole mubwane gose montigere gose monge chibese bono nche buna isemoke ngaja ngabaikaranzia tukakwana bagaikira bagateba bono tutabwati bese igara umuswati yagutugutwa erinde tumurigeri kibese ngakora muna soto bumbro mtu meeting tukamitiga tukakwana bagataya yaya tigari gigwe ntumanyite nganero umuitete lakini Nyasaye era namanyite singe njaba na abati garasite yo barachi bararime
tiga togende tuumirane ende torigi no embesenge twakane bone injira batutuma andwarete nanyo ali bagali kogenda nuri bachorete togende komo neri gatoka arwarete togende somugambi bona batutigete ndo jenga guchakire next week nari turabika namo togende tumatebi umugambi amurangeri tomoye birengereri biekenyoro nkiyate mwana gwikaransa musubatu yabarangeri ngaya ntubwa tumuchando n'umugore noye neri problem yarengo yo kenyene oyongo charengo na kumatebi nganta gitumurushe nyumba emwire mate oyo muguri okay bono musubatu uri amatebi ngete ndugura kwagure tendi nandi anyarika ntuka ja kugura ngaga nkwane nari baguja kubuna umutoria bono nko baringi buna n'umuntu ko bamuna igako akumusuguma n'ikingurwa apanganye kurwa bagende mate bona na oto kurigiririe gitandagwirie kenga maybe aruororo nebe raisi to achieve that rand bono to kumanyanga nubu maene usingai we cannot ndoko rule out mbaga mbere ntikinande bumugambi ngaya bono even one ase boseita baswati bachira uyu noyo monda atebe a polite woman kero kumudescribe in English language noyo mo renge muswati gwengenjo utabwati mangana no anje kwa mukwani mbuyore ita iko tabwati mangana no eno gukukwaye ninyege ndenya sawu yuri moyo narwa makwaye ase bari bakora taye ukuburi kwa wichi asaba kusinkoro kyuko ukuburi kwa nenda atebeiga usi yachakiriro kororekanense asogwitana no gwitana uko ebintu bibwenete gusuliswa asa abagaka bono gabi ati gutima ringa neke gorieke gegiaika engakige kali kuimukia richi kama gokabo ege koeronye magosa aringi nabo bango tote bintu buna abagaka rende tutebe ngomwana uyo ngogosari lakini ende se asegusi yachakiriro gosomu bobe tigenya sanje abantu baunjoreri nabagaka bairane kugamba mangana ase binyoro egero gusembara umbagoro ligisaku egebocha abana ngo korera nkayumo gakaringe mugaka garinge kebarua uchibogera ali okay botaringe nka okay asante mbiya mono bachumurigeria oyo no mugakoye kero mungino yari gwitutarenga gwetago tebanga garinge ikibarua ntageta chake na marieta na enda tuerese nga mwaya ninki kegenderete chakangu na marieta Maritango rufurije nyangao na inde umongino nembi yetu amenete nera ase miaka menga uchakira umuro no mone ntwale komenya nera naringi kubarwa kero karugo bono igaikira tukaira naka kero twere naka ngatiga tumenyeka malaria kamuri yake karangi kia na kiora koreki na kiora ora konyero murwe ena ate umuntu iguchia burugo wano wetani abo tinga jidiko bera isiko lakini ende nitige ngina na bana na bana awon ko kwa kirusi minga makao ku wano ngichana iga umongina na aba kunara ni mutige nyomba mwana nande ndeta bana ngi ba ko mubule na bantu mbakuru wande ikikira kina kango kwana na bekoba umuguri nwale nonde na kina kingo tebanga bari go ntigero mungina ndendera bana se injo twara runera ko asokori kwana njene gasie mokono nayo kwa ona kira ko wetania mangana ayo buremo na indi no kagerete ngana rinde ndirande ndakagere onda kagere ndugu yana tintenda na gukanga nigende ore kuna kwa moru yana bitis abuna onda kagere ngane okay igona bari kuna ku reporting anko kwa wale bitis na bari ko mujana ngo kote gutamu ko chumwana iwa kagere ta bwanda kabere nonyo muguri karo abantu ko naro ha kyuguruko Njengoro kukaren kerubu kursense yes ngikegandira tese ina kenyoro ekenyoro ekege tusarekerete umwana oyo serete noyo muntu koruseito nyakwe aro cousin nanda akabe anti nani mugasoka sama anti tugasoka sama kaitata koroka nabo gakabatu buri kutuka ngosigane to yonde
onde tayosigani to onde tomerane Haya. Inki kigenderete. Bona nje ndi bwana ngumbusensi unyole simu saa 11. Egontebi ng'umwana omino osire. Ngomnya karende gochanga nyaramborera. Bono ngosinyure ndi borera asaraire. Nonyene kerari kugireka. Tari konyegari no burangeti. Anyona baraire no burangeti nawo bwalire araire buya. Bono rende kerairo akairu guchimaranya. Akabe kumocheri. Ikabe gwike kara yaera tukachanga. Kerna changa ga abana bagasibi. Tukachikori changa chigatubura. Nairende changa chagenda. Chiabana ni chamarema. Tukari chikabura. Umwama tagatokonye changa obu uniform ga tukababeke. Kwani changa ngaichete. Usemba abwata. Mbabwate lakini mbakonye tu. Ngokonye balinge n'abantu. Rende na chichi cyatuburete. Baada ya siku 2 nakuleta. Andi chigatoka nke. Chikaira nanke. Neste rijiranete onete yomanyete. Ngibono kongeresa matengo iga. Nara ingo kweresa ngachianga chikairana. Ekeranya gusirasira. Okure. Egwike emekaera. Ekeruke emekaera okarubuo ugacha. Ugacha gusibia abana. Babasubati bamwabo bagasibia abana. Basubati bamwabo nyagusira. Ntabona chianga chire guni nyomba abana babekeru. Chianga chikabura. Chikabura pi. Omwama tagatokonya chianga tukabekera abana. Kero twabekera abana musubati mwaba akabaira. Baada ya siku 2 chianga itoro chiasire andi chianga chigatoka nyomba inke. Chiraka kunyaga ke. Nguchirento. Abona nyasa urato eri chiburi tuke. Ekero mongina asirite monto na tigare tukurara nyomba. Abantu mbalengo. Ona nyabantu balengo. Bona nonta manye chianga chigosira andi chierenta chioka. Anonta maitinga eri abantu babutete sika nali eri achitaka chira niyo yochire te nyomba. Igarene. Alafu ara chianga chitara asira chiasire mumuro mwabo na mukaye. Akaenda gasiba machaye. Ekera siba machaye agachaka bono nga nko migando yo mebigoti. Naye gwatigaire. Konyatara asira. Okure ari mocheri. Mocheri ari. Oyi akamanya gucha bono. Ochire bono osibire. Mumuro yo mwabo nya monko yo enya gusira gusina kinanji beke bono. Mumuro mwabo mugakoya. Ero. Okay. Agasiba machaye. Bono ngochari. Ochire agachaka koroboka. Bono ase twamnyogete getiro no kumwaka. Onye ndi tutamwagete anga natweresete buya. Inungi mwari ko mungesera. Obororo no naye muka akwe nabo ko obororo rende. Ari goteba nganko nkaroga atigaire. Akomite ebigoti. Bono riachi gwaku agate muka yakamako boliga. Ingi mugo itero oyo bweka orionderende. Kaitata. Bono orionderende to bagabora. Na baranda ground bakaboni. Igora nyorenga musubati nakamanyite. Bono roche kwangakire na tebiri ngimuko ngitera ngimogo itero oyo oriondere ngimutamu itera. Igorende tamanyite. Igona bora nyora makweli ya gari nyomba mino. Amakweli aya ari nyomba minto abwateranire. Minto na isiko. Okay. Bakorita asimio. Odiamu na chupiri. Wow. Okay, aba gusimba liba baligirereti. Naona abana batigaritali abake sana. Ebingwerere. Abake. Watoto wadogo. Abana abo ngaibale. Bange gocha. Kwere abana nabo mwanchu muri abana nabo abatigarite. Awa mumurori yaro monene twa kwana nere. Alafu noyo nero kumubwati. Wono nero tigere bunangina bana. Oyo. This one. Na kuri the school. Takoreti asenge njobore meru. Okay. Bana bamba koreti. Nonye birth certificate ntobwati buna bariga. Umwana naro license grade 3. Obwe obutakero kaba grade 6. Asenge njobore meru wechi birth certificate bagachanka. Bono obore meru mbora asa muchuyo. Nero.
onero kubwati uri to interview nero kubwati uyo nero kubwati uyo onero kubwati uyo bono monene okay omumuro yere oyo nyagusiba amaru nachita matanga taje diaranda ground boni kana wari kabona to bone tayo to boli zonye ndi to amanyora kanga to igotira murugyo yare ngaje bajetene abana mbako ibora nande beke boronge ngaki uminete mbako nyora bana nande mbabwati igo bagotirige nabo bari babirigo emyaka yane no monene nare igasende onya kinde 48 igwere tege 50 amangana ya moya manyitire kini ndiri kukwana marieta nki bakuni musubati omusubati oyo omugaka yakagondisio mugondo kosineli 12 kosineli buingapi bana omugaka omusubati yajikoboli musacho yo gondisete baitaye kerogo ntebinduga ngainkoiro romboro mbwate dibagarende togoche tukwane akamute yae nayo njandete renda akarora namo njandete akamurusya bono ngaki abantu ngaki obwa matebu wabo muguri na mumurumu aboyo ngaki ngaibachiete komera na bakaigwana ngabono oyo gwikarwo omugori oyo nagorete anga asa ngao wetania nanda asa marwa koni gungangabo bono mumuro na bara mutumike ase ngenjo nere kisuisi ase omuchi na kuigure igo bono omugori igaga tumige to iyo mino no mutumwa o jabo no kore getendeke igo okay all right igo mama itia sare bono nduma itia sare nande ngentu kyugo kumia omwana obu na moroche igo abantu ba minto oyo nero imugete saa 11 saa 11 agachiko turo oyo mwamuro mwabekari matari shwari neba nayo musache kero kwabokire saa 11 ngora mugiori goso myame agana gorangeri mwana mwaba ngainju mama okule na kyakorita akamenya nga mama okule ige koro kingo muntu narengo akamutenga gando rangeri oria mama mino okule ase nginje kera abana abakirete igantu abera na barabuna matanga bare akamaga akorangeri Teresa mari oyigoja banda beringa ni amu bakirakire kai bono okunugo tabubuka bakoinyora oro bebendorega agoturumboka nje natugorete nje natugorete nje oro chirori noro bebero goturumboka nandarete ebinto bindasimeke omusate nyene nabarigere tro chori toka nitoke noyo mwabo bona kana gwakunya gotondo monusuko ga baito motuka ingyogo koreraiga baito ngyogo koreraiga tari komuigo bono igokoranga oyo nyagoita nero gatumete omwana nga gendo chigutura your sister mama mino okura anyore libagari gotama nara meta kabera akaranga ebuse akarra kende ngei lakini omugako minto ngagaiga rituke nera na muramete na tegete kanga bono na kwete lakini bono ngenyora na so ire gati ingasali no na gotiga muita Wanga kitoka tukonya bana na bariga na so nyumba ari no nye ya hania kuna no nege biti ngeyo abana aba asenga njunya saba kuna mwacha so muchyoyo tayiga ukamura abe mokonya mwara konyira sange mware gukununa nyasaye mubakonye mubankonyere morora mabira ntubwati no esuguri nari gukarangira iga na umura jingen nande naru nande no ijisani naruga nasaba jisanya bamate twarugera iga arenge bwoko konyo una bali banya mwaro mwakonya nonye akanka agende sukuru no kare gali bwana nsemo no uniform tabwati no nege koro tabwati ne jange jabakonya oroje jinde jaji ne jamare am jaji bono tokonya
Una batigarite nkabo nuko barenda. Aiga nyumba ngakibono bakoba. Omwana oyo. Ando osaba paka obwanga omonto okong'entu okosaba paka obwanga obwanga oye gwochikoroseria abana buna aberongori inki batari kong'entera buna abatorochi nchi buna inchi Wa no baigwana ni ta 40 elibu 40 Paransa nsabu paka soro bebora. paka ekero mwana yagende kebarua Ororioro. oyo manyena Yani 40 ngai baigwana ne kurpara ari baka. paka akamanya go bwie ko manyena agaja kabeke kwerende buti akaiki mata ali Ari se getukire bono gyatu gugite mate. Ari se baka de kurmate. one kero gyati gukaigo ekero ba acha kure mai gecho nere nensaria umumuro yakajeticha ekero ayeticha agategura nesengenge konyora abekira igo weta kamatebi twigwananita umwana oro chimuna bako na kwirigeri kagenda uyere bona agacha akabike kwirenda ali kegingi alia uyagategura kerategura bono igakuna gocha anyoru muswati yako matebi nga toko tutaguri kurwa utuirane maataria na ende nkwagurita bono muna kuna gukwana igo aninkwereterera esoyu bono nabo yaika agateba ng'achi besa agutayiga neribumia eributamani aruete bono marakabire ng'ane 160 ekibono tutagete tomonyore esa abantu aba oje yani be serikali elinda totebi burunge na ndorokie kwerende Mbaigwa ekera mukuburia abagambi bekenyoreke. Asinari barikiranete ngatuna kuguru buri. ata omotureti bweka ande you know motureti gago counter sign asa komboete asa gokomboa lakini asa kugura misi no mukwere ndogo umuchibu gusomo sabuchibu Igo muchibu erekera muko mubori mangana atari agwe. Tari agwe nje bweka buna isemoke amunota agwe Igo tote ba kondisete usega agurite. igago te ba komboete amini agurite nganya ngagwaje naye nkuburia aye tueresa ngo burunge tata tubika ngo burunge nki uburi mu oneti gose go kondisete nje ngondisete angetiri busirine nkarwalira marehemu agachaka ngairi bombiri akante rendera marehemu chabere 22 wana kuchawi yakana komentera akareme ejo ali ngaticha onya gakombora ejo iya chibesa kwire chonsi etoto irenga 22 na chiakoeta ona gusimeka bando guse memendega atano kusima na kibono muntu agakombo y'umugunda abatasime ko mwaka nteti ngatara batiyale nje gukengwa nakana kana okoraki kana kurema ngoja kubatiyale ngoraki chibesa jinga kiakoeta mwaka tinkunya rina bwate stress lakini nende aba basaiti ni bwate emiaka yarajira more than 10 years Yeah. Yani agimwaka tiankuburi tari bobe tiankuburi omuntu nago kombo yumo gonde tani yasata simigeti nonye ne rosaga ikina into bona kitokumeti na kitokumeti geko era ngonye kari karwete chibese anga na achete achake gokora igasi yayo bone shidi go chakobo ne yekeruyo akonyoro urambo iri buti paka mata oya agatiche echo eyo nesengenga karusia bono kurwa bumbache uyita cheti guturangeri buna baisemoke ngaki inju mungambira mangana mamuna na arwete chibese bono tana gocha buswite tokumira na twakwana ontebi ngari sari nagurete ngoche soyo ontebia igana na murusetie para pakansa bono tutigera igorende ngaki nerete ani aretire na mabibu na bona pe andu mwaka nara mwa egento kende na nkubasaba yes kakionye mugwanja gokonya mwarorire nkorera mokonya abana bali chibese chi umanyete mwaka amari mugusitwa ya kavire ntomanyete we know umuguriye nanchiranete nga haye gugwani 60 na bagutika n'uburi mu bopi bono nanchiranete bo igangakire simiri tukerio agantebie nga umuntu amatebi nero iteto marehemu bono nkamuburi nga bona aye birengeri bya ngaki agatebanje igamokorora monge chibese
gusimo montigero bole mo bona kare family ne kenyoro yachi kugamba igateba tigairaniri guchibese elinde abana batigerwa se bakore turaburia abagusi batoye chibese icho 160 natiga no bole mo bana bamenya na kitu natagete no inje tingo te barakini kante bi go nkuige nanga natige nkuru turarero otutagete ngaki ichibu kitoko genda na rirori inuka ruye chibese icho aegu turangeria abagambi igo aguchibese chiaye igo atiga abana abakine nyasa abaseseni mwancho murigereria na nyoreri chibu natagete tegerera kaka butambe nchengo batebiga tintageti komanya ngina abana asare ndeti komanya isa abana asare omwana tari gotoma irube aiburwere lakini kaiboirwe lichiko lia Kenya igori gotebanga omwana arendwe weta bari na ngina gusembari na ngina weta bari na ise gusembari na ise omwana era as an individual nabwate lichiko akorenderwa onye ngina bano goitwa kare moyo igoro cha bana bango manya baro mucho ngina goitu nyomba omuibori oitirwo kure omujiono bwata abamura babere ababara naende kumaeta abamura nao bakurwanirwa oboremo bono ngino itirwe abana ababere abamura onye oboremo bado bobwate esegi oro okay intu ndoratebanga gose no mugori omuitete intu don't know kinyoro kigukwana nje kaka gona achaiga nje gukathe story weta no mugori omuitete weta tari ero omuitete nje tintageti komanya lakini batebire ngaki esegi njare ngo yoboremo ngaki toko yekora aba gusito rigwani 60 musacho yarangirwe aye gujibese chiaye aenda akiendanga sawa seseni aye gujibese chiaye 22,000 yaruwete lakini gajibekire gwani 60 ere tiga guchimutabani isichumutabani guchi 160 yejibuna ajisabete yo acha pewe tuchange chibese ondarwemi ondarwa 50 tuchange pesa mwako ito ichega on camera arangeriwe abagaka barangeriwe abagambe barangeriwe atebigunga ki nebatari aye kwa muitete lakini ndio tomorembe asinge nje bintu bigukwanwa what you do mwaka ebese chi aye 160 gende konya zo konya gochi toka story yere tokonya abana aba bakine bache ko korosie gesaku kia baibori aba nawe mugaka tegere tusuka go janga somera abana babo batebire konye turinga tugwana ine tito baisa gwaka no buri mu bugwani 6 nande tunyore birecho gotiora tioriri nonyu gwete tunyore birecho gotabaniri nande gwajire kobeko buri merani kunywe changa ntugwana ine mumuro oyo maega pora soko gosomera asari kera tari masikani lakini nataka nkwane asaba nyekenyura abonse baigwete litukongo cha koira na inyanya sawo gotora chibese dikutogo cha koira na next time naande karo kondisa omuntu oboremo likera na so mugambi tari no no kondisa bori mombo nkibone kikera ko kondisa Ono na muudi yango yanatoko agatenga. tari atoko ngikwa bwaterete chibese Echendi ruburuire mukunga yenye. mochando toyo kwara mu chibese ichi tige pakango yanaraja gusema genda baka mwaye mwaye nenda ko kulina sinimigu mwara ko enda baka mwango ya mate ya yango nwara ngachibese karigereti tiga ko korre bintu amasaku mu mwaka bono kore nterra abana aba bagusiba minto oranyore temba ya chakire gukina but tikanya sato konye want to raise 160,000 choka yechibese chinke to raise ripake 300 400 we've raised that money 160,000 chibese chitoro isi to ichaiga uyu mtu apewe pesa yake atiga abana abamenye no murembe amen maritane nguru kuroja sikaka sungura nyesaye uyu